Navu, Navu. Navu boys. Right. Vinaka ni vakayacori tiko ga na qito. Vakavinavinaka vakalevu na matatimi ni Vunivaivai. Na nodratou dodoliga ratou solia tiko na bilo me na valataki tiko nikua. Rua na bilo, na bilo ni Tier 2 kei na bilo ni Tier 1. Vakavinavinaka vakalevu na Tui Nauluna kei na Tui Vatuvo ena vuku ni nodratou mai solia tiko na bilo na yakavi, na mataka nikua. Solia tiko na bilo, ra sa na ciqoma tiko na Games Committee kei na nodratou coach ni yasana vakaturaga o Tailevu. Vinaka vakalevu. Vinaka, kena veidodonu vakasausau ni sa mai vakayacora na veisolisoli na bilo. Vinaka vakalevu. Wai mai tuba. Asam. Hello, hello, hello. Anavu, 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 Anavu. Anavu boy. Anavu boy. Anavu, Anavu. Kemudou na tiko qori bati ni laini. Bati ni laini, dou toso i muri. Dou toso i muri. Sa, mai muri. Baka. Contest, contest, baka. Mise, mise. Guys, Joti, Joti. Mise. Ready kwa, ready kwa. Oh. Mara, mara. Vakadua, boy, vakadua. Vakadua, vakadua, boy. Ora, boy. Hands, boy. Well done. Well done. Nice. Nice, nice. Na ka ratou mai tabaka na timi ni Lomanisau. Dua na ratou kai, koto cake na kai kina walu na timi ni Lomanisau. Lima tiko na timi ni Dravuni. Wase mai, wase mai. Brad. Oh! Hey, hey! Oi, toso tiko, toso tiko. Vinaka, ratou mai toso tale na matatimi ni Lomanisau, dua tale na ratou kai, ratou kai. Kauta tale na kai ki na 15 na timi Lomanisau, 5 tiko na timi ni Dravuli. Vinaka vakalevu. Koya e qaqava na qito e vakayacori tiko qo. Vakavinavinaka vakalevu vei iratou na Tailevu Rugby Union, na ratou vakarautaka tiko na ka vakailavo me vakalataki na mataka nikua. Koya e qaqa ena tier 2 knockout qo. Ena taura tiko e 200 na dola. Runners up, 150. Na tier 1, e koya e qaqa ena taura tiko 300 na dola. Runners up ena taura tiko e 200 na dola. Kedatou tale ga na yacova na semi final na nodatou qito. Ena vakaicocovi tiko ni na oti tiko na qito qo. Na kerei tiko na timi ni, na tier 1, na timi ni Mokani kei na timi ni Nausori. Drau na mai taura tale tiko ga na nomudrau icocovi. Na losing semi final ni tier 1, ko ya 100 na dola. Tiko tale ga na icocovi ni koya points winner ena tier 2 kei na tier 1. Rau ya 200 tiko na dola na timi ni Lomainasau kei na timi ni Kuku. Rau qo rau a toptaka na nodatou tier 2. Ena tier 1, toptaka, liutaka na matatimi ni Vunivaivai na points table. Ratou na rawata kina, vakailavotaki e 300 na dola. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Tailevu Rugby Union ni vakailavotaka na noda sotasota na mataka vinaka nikua. Kerea meda mada vakasausau. Kerea me dou toso mada vakalailai i muri, Lomainasau. Toso muri, Dravuni, dou toso i muri. Toso mai muri. Kerea ga vei kemudou na manager ni timi ruarua. Labasa. Tavutu, boys, tavutu. Davo baka, davo. Vari, davo baka, oi. Oi, oi. Nanavu, nanavu. Nanavu. Kai 15 tiko loma ni sau, lima tiko Dravuni. Vale. Rauta tiko Sigone. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Ei, kua ni vaqori. Kua ni vaqori me oti. Vakatalogoni tiko. A raica vakaduri vakasivi o koya. A raica vakaduri vakasivi o koya. Tikina ga sa tiko, tikina. Manu, Manu, mai ke. Manu, mai ke, Manu. Manu, Manu. Manu, Manu. Ya, ya. Ya, ya. Tola, Manu, tola. Oi, sali tu koya toso, toso iko. Oi, sali tu koya toso, beti sali. A toso koya, toso iko. Lako, lako, lako. Lako, lako. Sem, come, come. Sem, come. Maru, tu mai. Hey! Macho. Pasi, kasere tiko, kasere. Vai. Au sa kerekere vei kemudou na loma ni sau. Tolo vata, tolo vata, kerekere, toso vata i muri. Biuta, biuta ga. Na cauravou. Na ka domo na vakasoso vei ira na timi. Qo na qito vakaveiwekani. Nodrau sota tiko qo na timi ni Dravuni kei na timi ni Lomanisau. Kerekere vei keda na tiko i tuba. Na kacikaciva kei na tau tiko na vosa matau i loma. Keitou na dau qito tiko ga qori, dau ni vakatulewa me na qarava tiko na nomudou qito loma ni 80 na miniti. Vinaka vakalevu. Ausu, ausu. Malumu, malumu. Su. Su. Ruma. Su. Malua, malua. Lima cake, lima cake. Mai half time tiko, loma ni sa 25, Dravuni e 5. Lili, Lili. Mai kele mai tuba. Dodonu mai kele mai tuba. Dodonu mai kele mai tuba. Sere, sere. Maroroya! Maroroya! Ka, ori tundani vasa. E, kita cake. Hybrid na kena connection. Pano. Bale, bilina, bale, bilina. Acho. Vai, Sana. Score. Se dei tiko na kai. 15 na timi ni Lomanisau, lima na timi ni Dravuni. Come on, Matthew. Rua na matatimi rau qito tiko qo, na timi Lomanisau kei na timi ni Dravuni. Ena yabaki mai qo rau sa na gole cake ki na Tier 1. Na ulucovi rau vakataka tiko. Koya qaqa e 200 na dola kei na dua na bilo. Runners up 150. Best player na soli tiko vua e 50 na dola. Na points winner mai na loma ni sotasota ena nodratou qito tiko na qito vakaciwa. Ena winitaka tiko 200 na dola. Semi final, ratou na druka mai na semi final. Koya 50 na dola. Ena Tier 1. Ka qaqa ena winitaka tiko 300 na dola kei na dua na bilo. Ratou iloloma tiko na matatimi ni Vunivaivai. Runners up 200 na dola. Best player 50 na dola. Points winner. Koya 13 wavoki eda lako mai kina. Ratou sa mai liu na matatimi ni Vunivaivai. Ratou na taura tiko e 300 na dola na siga levu nikua. Rau na druka mai na semi final, rau ya 100 na dola. Max. Isa, kidavaki tale tiko ga na mataka nikua, kemuni na turaga, marama, dau ni veitokoni. Na e tiko na mataka nikua. Kidavaki tale tiko ga na mata mai na valenivolavola liu ni rakavi. Kalou Vata Lote ni mai tiko vata kei keitou na mataka nikua. Mai veitokoni tiko na kena qaravi tiko na fainala ni yabaki qo. Ni nodatou sotasota ni Tailevu Rugby. Mai tuba, mai tuba. Mai tuba, mai tuba, awa, ora kito. Oi, ora kito. Ora captain, sa duso ka matamata qo. Na laini muri, kerekere mai sana qori, dou toso i muri. Au tiko na sere. Drau vuni, kerekere, dou toso mada wale i muri, keitou na reserve. Dou toso i muri wale ai. Toso i muri, na laini, kerekere. Drau vuni. Kolovata, dou toso mada i muri, kerekere. Wai, wai, tu. Na ka ratou mai toso tale na matatimi ni Dravuni na kedratou kai. Kauta cake na kai, 12 na matatimi ni Dravuni, 15 na matatimi ni Lomainasau. Ni na oti na qito oqo, nodrau qito tiko na timi Lomainasau kei na timi ni Dravuni ena fainala. Ena soli tiko na icocovi, dua na cegu lekaleka na soli tiko na icocovi. Ni oti sa na qai rau qito na matatimi e rua. Keitou sa i muri qori, keitou na tiko i Vualaga na koro. Ira na gone era sa tiko sara e bati ni laini. Quality, come on. 15 tiko na macawa, 12. It's okay. Toro boys, toro tu na keri. Berati. Pato. Oi, kaukauwa, sa sikali. Oi, karua. Last scrum sa qai qo. Boys. Kaukauwa, au sa sikali. Otioti ni scrum qo. Tou caqeta qo i tuba na loma na sau sa ratou qaqa edai. Ratu ni bula vinaka, a soli qo na totogi vei Roman Sau. Tap ga qo Brad, vaqeta i tuba sa na usi tale ga kina qito. Qito kei ratou na 15, 12. Keitou sa muri. Keda na sarasara. Dau veitokoni. Timi e rua. Timi na Dravuni. Timi na Lomanasau. Keitou sa muri. Se bera ni oti na qito. Toso na qito, warai ni yaco i tuba na vaqia. Oti. Oti. Keitou sa muri. Tou cakava tiko ratou na nodratou itavi, kerekere. Keitou na vale sese rua. Mai loma, kua ni dua e lako i loma. Lai vei iratou na veiqaravi, iratou tiko i loma vata kei iratou na dauqito. Vinaka. Vinaka vakalevu kemudrou na timi e rua. Oqo na qito ni veiwekani. Timi ni Lomanasau kei na timi ni Dravuni. Vinaka. Drau sa kerei mo drau toso ga mai na imatai ni main dais na timi e rua. Me mai vakacavari vakadua nomudrau qito. Soli tu ni cocovi. Rau na lani sara mai loma na tier one. Drau gole mai, drau gole mai matai ni vale sarasara, me matai ni main dais qo me na mai soli kina na nodratou icocovi. Me na vakacavari yani kina. Tou dabe ga i liu qori. Tou dabe ga i liu qori, timi e rua. E oti dua sa na qai rau kerei me rau lako mai loma na timi ni Vunivaivai kei na timi ni Takelo. Dabe kei na mata timi. Vinaka, sa kerei sara tiko na kavetani. Tou na tekivu vua na nodatou points table ena loma ni yabaki qo. Tou mai liu kina na matatimi ni Lomanisau. Kerea na nodatou vulagi na turaga na president ni Caurata Rugby Club me na mai solia tiko na points table. E 200 na dola. O ratou qo, o ratou liutaka na points table ena yabaki qo. Na dauqito rairai vinaka, na best player. E soli tiko vua na nodatou turaga na coach ni Tailevu me na digitaka tiko na yakavi nikua. Sa nanuma o koya me sa soli tiko vua na nodatou naba walu na timi ni Lomanisau. Kavetani tale ga Sonia Tuirara. Wasasau, toso tiko. Na timi runners up mai Rosota tiko vata kei Lomanisau nikua. Kerea na noqu kalougata na kavetani me gole mada mai me mai tauri sara i Nairobi. 150 na dola. Wasau, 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 Dravuni. Na timi sa mai qaqa na siga nikua. Ia sa da vakadinadina kece na matatimi ni Lomanisau, sa kerei tiko na kavetani me mai taura na ulunilawa e 200 na dola kei na bilo. Da vakavinavinaka vei iratou na Vunivaivai Rugby Club na nodratou solia tiko na bilo me na valataki tiko na veiyabaki. Vinaka vakalevu Vunivaivai Rugby Club. Vinaka. Vinaka sara vakalevu kemudou na matatimi e rua. Vinaka, sa toso tu qori, sa vakavinavinaka vakalevu kemudou na matatimi. Sa vakanuinui vinaka tu na yabaki mai qo, ni drau sa na gole cake na Tier 1, na lai veiqaravi cake. Na kena. Vinaka, me cava toka kei na maki Dravuni mai. Vinaka vakalevu Lomanisau, vinaka vakalevu Dravuni. Na maki Vunivaivai mai kei na Kelo ni Utamu. Vinaka, vinaka Kalovata, vinaka vakalevu. Rau na lusi na semi final, rau tiko na kevaka tiko na vakalesesi ni timi na Dali kei na timi ni Kuku. Rau gole mai, me drau mai taura na icoco. Druka na semi final na macawa sa oti.